Kei le hun kipan toto ta ding in ah, tuni tak ah a masa pen ka gen nopna ah bang hiam cih leh kei pen tu kal ah hun a zang ding hi lo maw? Hun uk a sem ding hi lo napi in, bang hia, Mungsen sempi lohna, nasep vai tawh sempi lohna tawh ah, Mungsen in Pu Khual kiangah, Pu Khual aw, nang hong sepsak ziau aw, va cih ciangah, Pu Khual in keimah hong va zawn leuleu ahih ciangah, aw, ahih leh, kei a dingah manpha mahmah, hun manpha zang kha ding ka hi teh, lungdam mahmah ei ci-in ah, tuni takin ah, hun uknate ken hong zang hi ning. Lungdam mahmah hang ei, tuni bang hiam cih leh ni thupi ni mahmah maw, eite tang dingah a si i Topa Jesu thawhkik ni, hih dan a i omna ciat pan a, Zoom pan ahi zong, live pan ahi zong a, hih dan a biakkhop theihna hun pha hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua khit ciangin ah, tu-in ah ka gen nop a bang hiam cih leh kipatna Lai Siangtho mun khat hong sim pah ning. Matthai 28, a neu 5na pan, a neu 5na pan a 7na dong sim suk ni maw? Sau pian ahi zongin ah Lai Siangtho malkhat i simna pen manpha mahmah cihna tawh na ngaihsak un cih hong thum beh nuam lai ing. Matthai 28, a neu 5. Ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Hih lai-ah amah om nawn lo hi, a gensa bangin thokik khin ta hi. Hong pai unla, amah a kisialna mun hong en un. Tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah sihna panin Jesu thokik sak khin a, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. I simkhiat kammal i biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang ciat ta hen. Amen. Tu-in ah kipatna Lai Siangtho sim khit ciangin ah, hunte khempeuh apna nei masa ni maw? Thungenna nei pah ni. Itna le hehpihna tawh a kidim den kote nuntakna hong ciang hong kem Topa ka Pasian, lungdam ung. Kote in Topa nipi khat khat sung tawntungah Topa nang cing nong kem a, ka vah ka ciahna, ka sep ka bawlna khempeuh panin Topa nangmah in zumhiam pataunate panin nong cing nong kem a, tuni in na thawhkik, na Topa Jesu thawhkik ni nuam takpi in ka omna ciat panin muak thei uh, muak theihna thupha Topa nangmah in thupha nong pia na hih manin lungdam ung. Topa tuni takin ka zak ding kammalte ahi zongin, ko a za a ngaite ading ahi zongin Topa nangmah in na thuphate hong tuam ngiat inla, na Kha Siangtho in hong ompih ngiat in ci-in hih ka hun nei laite a kipat a lai a tawp dong nong ompih ding lunggulh in ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen, vanglianpa Pasian aw. Amen. Amen. Tu-in ah mabante zom toto, mabante zom toto pah ding hang in ah. Tu-in ah, hih Zomi ki-uapna maw, Zomi ki-uapna ah mithak i om a leh, mithak cing, meisena khat, tomno khat hong ni maw. Meisena tomno khat hong ding in ah a masa pen ka gen nopna ah bang hiam cih leh, hih tuni tak lai, Pasian kammal tawh tha hong pia ding Sia Pau Tawng, Sia Pau Tawng in hehpihna tawh na omna ahi zong ah, bangci dia, tawmcik meisena khat hong nei in cih hong thum nuam ing ei, lungdam ei. Hello. A kiza hia? Kiza hi, kiza hi. Kei tu laitak Malaysia ah ka om laitak hi na, tu tak Malaysia pawlpi sungah secretary, tukum ciang bel secretary ka let laitak hi na, tua ciangin ah, Zomi ZAM lam pan na veng makai khat hi na, tua ciangin ah, Malaysia thuthang ah, lawmte ci deh dok tha dan khat ang kipiak pawl hi ci tua i Ina ka min pen Pau Tawng maw. Ina Pau Tawng ina ka beh pen Suante ina. Ciang ina ka khua ka pianna ka tenna bel Pidawta hi ci tua. Hong gen hi ngei maw, tu laitak Malaysia om hi ngei. Koi le lungdam hang ei. Hi ci dana online pan, a pualam pana kimuh ngei lo hi mah ta se leh Pasian min hanga hi dana online pana kimuh theihna hun pha hong pia i biak Pasian min phat hang ei maw. Tua khit ciang Cingpi a hia le, Cingpi na omna la, i lawmte nong thei nai lo ai ciang, Cingpi in na omna, na sep na bawl ahi zonga maw, min ahi zonga tawmcik kimeisatna hong nei in ci, hun a hong hi ni e le. Kei maw, tu laitak Singapore a om maw, in nasem a om ina, pen Cingpi, ka minpi pen Uyu pen maw, Thangnuai ina, tu laitak Kawl a teng maw. In hi tak ka tun pen kum 3 val khawng hi pan ina, ka beh pen Tuantak mah maw, Tuantak Khupthang ci maw. Tua teng a kicing dia. Tua ciang. Hi le maw, ka khua ka pawlpi le Tuiphum. Aw, aw, aw. Awle, awle. Ok. Lungdam hang e. Lungdam mahmah maw, i banga. Pasian min phat khawm thei dia i ken. Lungdam mahmah hang e, tua lo, mi thak khong i om a le, mi thak khong i om a le, hehpihna tawh no le no kimeisatna nong nei pah ding un hong thum behbeh lai ing e. Om lo maw taw? Om nai lo. Om nai lo. Tua lo pen hi taka om mah ei, hi taka i Cingnu. Cingnu, hong kigen pak o, koi pan hiam o, Cingnu? Hello, Cingnu. Na video ngon pak o lawm, hong kigen pak o, nang koi pan na hia? Aw, Sianpi bat lo hin ci ei le. A le, Sianpi lo ahi a le i hunte maban zom to ding ina, bang hiam ci le, tu laitak, tu kal ahi zonga maw, i nuntakna sungah Topa kiangah lungdam kohna maw, teci panna ahi zonga, lan la khong ahi, Topa phatna la tawh ahi zonga, Topa phat nuam a om a le, hun tomno a hong hi ni. Ka le, om lo ci phot ni maw, i sudawte, Zomi ki-upna sudawte pen tuni tak hun hong ngah lo kha zel, hong ngah lo kha zel hi mawk ai teh, a kik ciang solo dingin zong, solo sa dingin zong hong kinging pak vo ci-in ah hong thum lai ing ei. Tua le hunte maban zom to pah ding in ah bang hiam ci le tu bang hi, a huam thungetna sungah lut to pah ding hi hang. A huam thungetna ah thunget, bang ci dia, thungetna i phawk nop khong maw? Thungetna phawk ding khong i nei a le, mi kim in gen theihna hun tomno khat hong ding in ah a huam thungetna tawh, i awte maw, i awte hong khia ding in ah, i omna ciat pan in ah, i awte hong khia ding in ah, eima i thangah dandan Pasian tawh, kiholimna pen a nop mahmah, a nop mahmah ahina tawh kizui a, Pasian tawh kiho leng nuam pen, nuam pen ahina tawh, Pasian tawh kiho ziahziah ding maw. Pasian tawh kiho ziahziah ding, Topa kiangah thu ngen ziahziah ding, i awte zong hong khe gai lel ding maw. I thangah dandan in ah thu ngen to ding. Tua mah in ah, bang hiam cih leh thungetna i phawk ding, i innkuanpihte, damlo mite ahi zong a maw, a tuamtuam i gen nop a om lai, i gen nop a om a leh, genna hun tomno a hong hi pah ni. Hello, Sia Thang, gen nop a om hia? Lungdam e, keiman hong gen ning e, thunget pulakna cih pen, Pasian in mete, cidamna ludamna hong pia in a maw. A diakdiak in ah thunget pulakna i Kawlgam a ding maw. Kawlgam a ding in ah, naktakpi in phawk ni in tua ciang in ah, a diakdiak a nung a i gensa mah bang a mete, India gam hi ta leh, Thai gam hi ta leh, Malaysia gam hi ta leh, zuan ngak a, refugee ci di a, a tai tampi tak om tuate a ding in a mete, haksate a ding in a zuan ngakte a ding zuan kha ngah theihna ding uh maw. A kat ahi kei zong a laidal bek uh, maw taw, tua a ngah theihna ding uh. Tua naktakpi ngetsak ni in tua ciang in ah thong sungah, a om tampi tak om ding, zato inn sungah tampi tak om ding maw. Zato inn sungah omte ding in zong naktakpi in ngetsak ni in la tu laitak, i Kawlgam ah haksatna tampi tak om in thauvui thautang om in ah gautai tampi tak om hi. Mete tuate a ding in ah, i nu i pa, i khuapih i tuipihte zong tampi tak om kha ding hi, tuate a ding zong thu ngetsak ni. In ah a diakdiak in ah nung a, nau hong nei taktak ta maw, Pau Theihte nupa. In ah nau hong nei taktak ta in ah, tanu mel hoih mahmah khat hong nei ahih man in ah, hih Zomi Kihuapna group min tawh, lungdampih leh mete, nakpi tak in ah thungetna i phawk ni, Pasian in ah tanu zong damna hong piakna ding maw. Dam sitset nang piak ning, tua ciang a nu zong damna hong piakna ding in ah thungetna Pau Theihte nupa zong phawk ni ci in ah, ken tua teng hong pulak hi ngei leh lungdam ei leh maw. A dang pian nop a om lai a, lawmte gen ziahziah vo, thunget pulakna hi. Thunget pulakna kei lam panin zong ah, bang hiam cih leh ko lam, Sengam lam maw, Sengam lam, a man takpi hiam, a man lo, a man lo hiam bel thei khang in, ahi zong a, Sengam pen, longchong muh cih pen, palikte i hong mat ding cih khong pen, genkholh om lo ahi ciang a maw. Kei ka zakna, tu kal ka zakna bel Sengam ah mat tampi om leuleu ci zak kha ka hi ciang a, tua thungetna nong phawkpih ding uh ci, hong zawn ing, hong zawn ing maw. Tua khit ciang bang hiam cih leh, tu kal ciang, tu ciang ciang Pasian hong tonpihna tawh, bangmah lauhuai pataunate thuak lo a, Pasian ompihna tawh kizui a maw, cidamna hi ta leh, gualnopna hi ta leh maw, gualnop, cinnop suahtakna hi ta leh, Topa nong pia ahih manin ah lungdam mahmah hang. Maban ah zong Pasian in amah ompihna, Kha Siangtho ompihna le amah i tonpihna tungah, a nungta den ding tanu ka hih theihna ding zong thungetna hong phawkpih un ci. Tua lo bel, i theihsa bangmah a, ei Kawlgam a ding bek hi lo a, leitung mun tuamtuam ah buaina tampi tak om hi ta leh, tua buaina tampi takte pen thungetna, ei upna lianpi tak tawh Topa kiangah, Topa mai-ah ki-ap in ah thu i nget ding, tua, hong phawksak ing ei, lungdam ei leh, a dang khat peuh a om mah leh, thungetna phawk ding. I innkuanpihte a ding, a dam lo mite a ding hi zong a maw, thungetna phawk ciat ding kigen thei lai hi ci, hong gen nuam lai ing ei. Thungetna phawk ding ci ni in ah, mipi ai-awk tangin maw. In ah, tukal ci diam, nungkal ci diam, ta tuni Sunday teh tukal kici thei lai in ah, Monday panin ah Friday kikal ciang mate, Malaysia UN min thak tampi tak hong kisam in ah, tua tengah zong Zomi tampi tak mate, maikha appointment tampi tak a piak om in ah, tun zingteh Monday panin ah min thak pawlkhat kisam kik thei ding in ah, ahi Zomi tampi tak a diakdiak in ah, a siau minam tuamtuam zong tampi ki-om maw. Tua tuate lakah ei Zomi diakdiak, ei khat khamtung lam mate Zomi diakdiak, thautang lakah galtai vive hi in ah, ei Zomi diakdiak hong usa theih nang mate, tua tam thei thei ei Zomite kisap theih nang maw. In ah i khang lamte ci mai ni, na mu zong bel gal nei napi ahi hang i tuai tak a suk pen i tak ciangin ah ei lam hong thupit bawlsak ding maw, tua khat thungetna phawk ding khat, tua khat hong pulak nuam ing ei. Online pan sam maw, mimal a pai thei ta ia, bangci dan hiam? Aw, tua kei siapa nong thei tam maw? Tua taka Malaysia thuthang khawng hi ta leh, Malaysia thuthang khawng hi ta leh, Facebook sungah UN ngahte a post den, Pau Tawng SP pen hi maw? In ah hong thei zong tam in cin ah. In tulai taka a sapte pen dai leka Zoom khawng pan maw taw. Dai leka khawng set in ah, na min tua hiam ci in ah, na UN siauhna nambat tua hiam ci dong in ah, a tamzaw bel maikha 17, 18, 22 ci dan maw taw, appointment a pai ding ni. A ni a piak pahpah om e. In ah tamzaw maw, tua dan a pia in ah. Tua Friday ni ciang a kisam in ah, Topa thupha tawh tampi tak sam in pawlkhatte sak mahmah un ah, unau bangzah pha na huam cih khawng, innkuan bangzah pha ci in ah, tua khawng a deih zahzah khawng gen thei ci dan lampi khawng om maw. In ah tampi tak kisam ci ding pha dei maw. In ah Sani ni le Nipi ni bel kitawl nga le kilawm in ah, tun zingteh hong kipan kik kha tam cih khat. Tua i tak ciangin ah ei Tedim kampau, Zomi kampaute a hon pia i ngah thei nang maw. In ah amau i ngaih, amau i sap dan pen i ci dan pian hi mai. Ni khat a phone set zah pen gentehna, Monday ni bang phone set teng bang gentehna in ah, 17, 18 ni hong bawl in ah. A zing ciang Tuesday ni a ding pen hi kal khat a a hawm zah ding le hi ka tetan tu le nau muisian bai ning khawng tawh ahi zah ding uh a sap lianlian hi maw. In ah tua nung Friday ni ciang bel kha guk kha ai ding, kha guk kha sunga UN ngah ding ciang minsian sam khin ta. Ci ciang hi in ah Monday ni zingteh bang ci tam cih tua khat a ngai song lai ung e sia. Aw, information pen online pan a ten teng sam maw, a ke le a ngahsa teng sam maw, a thak khawng register thak khawng a sam a sawmna. A thak mi thak. Tulai tak kei theih ciang a, mi thak tamzaw pia, mi thak ci ciang hi UN kiteng ci dan le i ci ne innkuan lutpihte tam lo nai lo in ah, tua sang in ah hi min thak ci ni mata, min thak UN ngah nai ngiat lo, min thak tam sap pia in ah, tuate Malaysia tung thak zong tamzaw pian le kilawm in ah, 80% ciang bang Malaysia tung thak tam pian maw. 2021, i 21, 22, 23 te hong tam pha deuh dia le kilawm sa ing. In ah pawlkhat pau siam lo in ah, siam nai lo in, a yang pawlkhat bel Singapore lam pan le Sen lam pan pai numeite bel maw, Mangkam khat, mal khat, mal nih ke Sen pau hong pua thei uh in ah, a maw bel lot tamzaw lot maw. In ah sempi ci dan hi in ah, ko lo i pasal do diak bang pau mal khat zong a thei lote bel tawm khat buai pian in, a yang a piak nopte uh thu zong tam dong ke, na min tua hiam cin dong in ah appointment pe ziau lele maw. In ah a kamsia dingte bang ta pau siam lo pawi te dot in ah, in na khawl lei ta khawl kik in ci, na khawl nawn lo mikmek ci dan om e. In ah he kam thu zong hi kawm e, pau siam hang zong hi khin pah sam kei. A piak nopte uh i tam dong khawl kei ziau, a piak nop lote pawi dot dot ci dan hi mai e. Tua a sap dan pen a phone tawh sam maw, a ke le a mimal a pai kul maw, tansi kul maw ci dan. Hi kei sia i, phone set e, phone set mimal a set, Zoom pi pan a UN zumpi pana phone set in maw, UN phone number tawh bem 3 pan kipanin tua tawpna 8 bem bem pen tawh phone set ina, tua pen mi thaksapna tua bek mah zang pen uh in. Tua tawh sam ina, pawlkhat ten phone len man lo ina, ei mi tamzaw tua Monday ni bang ki-um mawh lo cia, Monday ni bang a sap lakah mi 50 tang bangin phone len lo ina, Tuesday ni cianga UN kong mai-ah 50 val khong kipha man e. In a yang a sapa phone len man lo te bel i khat vei nih vei sam kik in, tua ciang Zomi kipawlna Zoom pana tensak kik maw, tensak kik ci dan hi. Ina Zoom sungah bel mawk lut khol om kei. Tua a sapte zong, appointment piakte zong a ni a tun kuan ciang hih message pana sapna lai maw, appointment. Tua ni tua kha UN Zoom lut theihna tua appointment om lo a, a kong sungah lutsak kei uh e. UN te nidang bang nawn lo. Online register hi teng bek sam thei lo dia maw tua. A tamzaw bel i Zoom, Zo Zoompi pana, Zo Zoompi te email pana kikhakte hi zaw pian le kilawm. Tua le online pan zong kihel pian maw. Tua le thungetna ah phawk ciat ding maw. Thungetna ah a thupi pen tua i phawk ding zong hi pah hang e, i mipihte gal le sa pana suakta ina Mali gamah tua dana gambel ina a om lakah UN te in a manlang taka UN card a piakna ding zong, UN lam, gam thumna lam zong hong saksak pah ding zong thungetna i phawk ding. Tu ina a om lai dia thungetna phawk ding khong i gen nop khong a om lai a le kingah ei le. Om nawn lo hi inteh maw taw, om nawn lo ahi ta zonga ei nuntakna pen ei in kithei lua, kithei lua ahi cianga thunget ding a kisamna, a kisam lo bel om vet lo maw taw, i phawk thei bang bang phawk ina, i awte hong gai ding maw, i awte hong gai ding ina, a ya pa ya a Pasian tawh kiholimna nei ding ina, thungetna phawk thei ding teng phawk ngai ding, mi khat thunget, thu i ngetsak pen bangzah ta manpha cih pen Pasian in na hong sem mahmah ding hi cih, tua thupi mahmah hi cihna tawh tuni, tu ina thungetna ah zomto ni maw, a huam thungetna ah, tua pen a huam thungetna ah a nunung pen in khup pah ni maw, a nunung pen in thukhup ding, kamtuam tawh ahi zonga bang, i get thei bang banga Pasian tawh holim khopna nei ni ci. I awte hong ni maw, i awte hong gai ning. Ya, hallelujah, Topa lungdam, lungdam. Oh, hallelujah. Hallelujah, lungdam Topa. Tuni ina, hih bangin Topa na hoih na te nong kimusak panin. Oh, ka omna ciat a Topa na ma cidamna thupha te nong pia a. Oh, hallelujah, limna patauna te panin Topa nong pia na hi manin lungdam Topa. Oh, hallelujah, sala pa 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 pa, sala pa pa. Oh, Topa, tuni ina. Hallelujah, sala pa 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 pa, sala pa pa. Oh, Topa, tuni takin kote. Oh, Zomi tu omna panin Topa, nangmah mai hoih a. Oh, hallelujah, na maipha te zong thei ding le nangmah tawh kiholimna nei thei ding ka hi. Oh, na tate i ngaihsutnate, na tate i, oh, lunggulhnate na thei ni ko Pasian aw, tuni in. Oh, bangin Topa aw, Zomi kiomna group panin Topa. Oh, na thu hoihte, na thu manphate Topa, nangmah thawh kik nite kikum khawm thei ding Topa hi ciangin ah. Oh, na tate nong kaihkhop manin lungdam ung. Zununte nuam takin zang khawm kipia tham loin Topa. Nangmah hoihna hangin zanunte zong zang khawm thei ding ka hi. Oh, Topa, nangmah nong makaih ngiat ta in. Oh, tuni in Topa hong kipulak khia ahi. Oh, Topa, na Kawlgam mahmah ading un Topa hoihna daihnate. Oh, lamdang takin nangman, oh, vai hawm suk inla nangman Topa hong ngiat ta in. Oh, ka Kawlgam sungah Topa tu laitakin Israel galkap tho deih het lo hi ung Topa. Aw tuate khempeuh nuai-ah Topa aw, aw bangmah suahtakna om het lo ding ahih manin, aw Topa aw nangmah na lamdang takin, aw ka Kawlgam peuh Topa suahtakna gam, aw ka ngah theihna ding nangman thupha pia ngiat ta in. Topa aw tu laitakin Topa mipite a ding ahi zongin, aw haksatna tuamtuam thuakte na tate a dingin thupha piaksak ngiat ta in. Aw Topa aw nangman na tate hong ci hong kem ngiat ta in. Kawlgam ah tu laitakin galtai mi tampi tak om hi. Haksatna tuak tampi tak om hi. Inn le lo nei nawn lo tampi tak om hi. Inn mun lo munte nei le lamte sung tampi tak om hi Topa. Tuate a dingin Topa aw nangman a lamdang takin ah nangman hong hih ciangin tu zah sawt loin, aw nangman amaute a dingin mun hoih penpen lam zo kik a, mun hoih penpen ngah zo kik theihna dingin, aw Kawlgam kilum le ding kum kihoih teng pia ngiat ta in. A lamdang takin Topa nangman ka Kawlgam uh thupha pia ngiat ta in. Tu laitakin aw leitung panin Topa khat le khat, aw kimuhtahna, ki-elna, kilangneihnate om in, kikapna tuamtuamte om in, tuate khempeuh Topa nangman hong piangsak in. Aw leitung panin kikapnate, kipenna bangmah, kipumkhatnate piangsak lo ding ahih manin, aw ka Pasian nangmah bekin na sem thei, aw kipumkhatna ding ahi zongin, aw gam suahtakna dingte a sem thei ka Pasian nangmah na hih mah bangin, tuni in Topa ka Kawlgam hong suahtak theihna ding a lamdang takin lampi honsak in. Mite in bangbang gelin, aw thusia tuamtuam gelin, aw hi ta leh Topa nangma deih bangin na Hallelujah, Topa, na maipha ka mu nangman na deih bangin Topa ka Kawlgam aw nang a dingin Topa nangma a ka pia mi le Topa nang aw haksa lo in gen thei lo in ka om laitak un, aw bangin Topa ka om laitak un, zu nitang bang hong bangsak kik king cih ngak laitakin, tu laitakin ka om laitak uh hi. Aw nangman sun nitang bangin nitang pha a mu mah bangin, aw ka Kawlgam hong kilamdangsak ngiat ta in. Aw tua bangin, aw tu laitakin ah UN ngak ahi, Kawlgam ahi zongin Topa, India gam ahi zongin, Kawlgam pan a hong pai India gam ah, Delhi gam ahi zongin, Thai gam ahi zongin, Malaysia gam ahi zongin, tampi tak, aw ka mipite uh ahi bek tham loin, Kawlgam bup ah Topa zang a tai mang ahi minam khempeuh ka phawk uh hi. Aw Kawlgam haksatna hangin, a tuamtuam galtainate hangin Topa UN ngakin UN belin tai in, aw gam tuamtuam ah ka painate uh ah, aw tua bang gam bel mite khempeuh a lamdang takin, aw pau kibang lo, minam kibang lo hi ta mah leh, amaute omna hong ciamciam takin la, aw nangman a lamdang takin, aw UN belin, aw lungsim tena lawng in la, aw nangman Topa aw ka gam uh a haksatna hangin ka gam hong nuam ta, ka tun theihna ding un UN maban tampite hong hingsak ta in. UN ngah nai lote in UN ngah a, aw Topa UN ngah khinsa a, lampi kihong thei nai lo, kum 10 kum 20 a kikhaktan-te a dingin, aw 2023 kum i kihon kum, nangmah tawh a kalsuan den ning le nangmah hong phawk den ning ka na tate ka hih theihna ding hong thupha hong pia in ci-in, tuni ta ka za ding Malaysia gam sungah thong sungah a om tampi tak om kha ding ka Zomipite uh, tua a dingin Topa aw ka huh theih bangmah om kei. Amaute a sawt loin Topa aw thonginn sung panin, aw Topa khanlawhna ngah in hong suakta in, a hih theihna dingin thong sunga omte zong ka phawk uh hi. Zato inn sunga a om, aw dam lo tu laitakin ah ka phawk khak lo uh, ka theih khak lo uh ka Zomipihte tampi tak om kha ding hi. Dam lo mite in damna ngah hen la, suakta lo mite in suahtakna ngah hen la, a kihencip mite in suahtakna a ngah theihna dingin, aw mun tuam gam tuam panin Topa ka Zomipihte uh, aw a kihencip mite in suahtakna ngah ta hen la, thonginn sung panin paikhia ziahziah ta hen la, dam lo mite zato inn sungah oxygen a kisam ahi zongin Topa a nak zo lote a dingin ah damna teng piaksak ngiat ta in. Lungdam ung tuni-in, aw tua bek tham loin pau theihte in nupa mahmah in, aw nangman tanu mel hoih mahmah, tanu mel hoih mahmah, aw ka thungetnate dawngin, aw cidam ludam takin tanu hoih khat hong piak manin lungdam mahmah ung. Amaute nupa aw nu le pa dingin thupha lungdam ung. Aw hih sung panin Topa khan hong vak ngiat ding. Aw Sia Pau Tawng i, Doctor Pau Tawng i muk le kam te khempeuh hong zatsak ngiat ta inla, a nuntakna a muh a kamte hong zatsak inla, online pana hong za ding hi ta mah leh, aw, hih sung panin Topa keu Zoom sung panin a za a ngai dingte i nuntaknate ka kilamdan khiat theihna dingun, kikhelna le lamdanna khat peuhpeuh ka neih theih ngiatna dingun, Sia Pau Tawng i nuntaknate a ka muh a kamte hong zatsak ta in ci-in, ka hun neih lai teng khempeuh nangmah khut siangtho sungah ap in thu ngen ung Jesu ka Pasian aw. Amen. Amen. Ka le lungdam mahmah hang ei, i thunget zong nuam mahmah maw taw, Pasian tawh, Topa Pasian tawh thu kihona pen, kihona lo a dang a nopna om lo maw taw. Tua mah nuam pen, nuam pen ei. Aw, amah min zong thang den hen maw. Aw, eite khat sim zong i omna ciat ah Topan a zah tampi thupha hong pia hen ci. Hi teng panin ah Zomi kawmna tangin ah thupha hong pia ing ei, lungdam mahmah hang ei, tuni takin ah eite i gah lah mahmah ahi maw, tuni tak i zah kammal ding, Pasian kammal tawh tha hong pia ding, Sia Pau Tawng in, Sia Pau Tawng hun a pia ding hi in ah, amah a man ciang thungetna tawpna thunget tawh hong zom pah leh ci genna nei pah hang ei. Amah i muahna le Kha Siangtho i muahna in kutbetna tawh muah ni ei maw, lungdam mahmah hang ei. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Ya, tuni Easter Sunday mate, Topa Jesu hong thawhkik ni, ei teng Zoom ah kimukhawm in ah, ei teng bek hi lo in ah, online pan ah hong en mi a tampi takte tawh hun bawlkhawm i hih manin ah, zing a thai a en dingte hi zong hi ta leh, tuni a hong en hi ta leh, mailam ah maikum ah hong en kikik lai dingte hi ta leh, Topa in ah malkim thupha hong piaksak ngiat ta hen. In ah, note mai-ah mate, kei a kicing lo pen. Amen. Kigen ding in ah, hong kicih ta mate, hong kihou takte, nak tak lungdam mahmah ing. In ah, Topa in i genkhialhna, hawmkhialhna om le zong maisakna ding in ah, masa in ah thum masa hang. In ah, a kipatna Lai Siangtho hong sim masa ning maw. Johan a lian 20, a neu 27 pan 29 ciang. Thomas kiangah, na khutme tawh hong lawng inla, ka khutte en in. Na khut zan inla, ka pangpi zong lawng in. Um lah nawn kei inla, um taktak in, a ci hi. Thomas in zong, ka Topa, ka Pasian, ci-in a dawn ciangin, Jesu in, kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah hi zaw ding hi, a ci hi. Amen. Ka hong sim lai ning, Mangmuhna a lian 22, a neu 12 le 13. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh a kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna, a cihnopna ahi Alpha le Omega ka hi hi, a hong ci hi. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Kiamna thu ngen ni maw. Amen. I na le hehpihna tawh kidim Topa ka Pasian Topa, lungdam Topa, tuni hih lai-in a tate tawh Pa Pasian Pa, biakinn a kikhopna hunte ka man khit tengin Topa nitak a hih bangin a hun tomno Zoom sungah nei thei ka hih man Topa, Pa Pasian maw Topa, nangman Topa ka mukkamte hong zangin nangman kitangsam a sakte hong pulak ding unin nangma khut ah a min thu kong ngen ta ko te Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ina, lungdam mahmah ngei, tuni ei Zomite na khat peuhpeuh um lah mate. Ina, um lah nawn kei ni ci hi ina. In hih Thomas tawh ei Zomite kibangsa kai ve. Tulaitaka na khat peuhpeuh a thei telte ina, thuman thei telte ina lai khat peuhpeuh i pusin a Lai Siangtho hi ta leh, Pasian thu khat peuhpeuh hi ta leh, siate makaite in ah Pasian thu deihtakin ah kigen in ah ki-umlah thei den in ah, i Pasian pen umlah Zomite hiam cih a masa in ah kei mate ka muhna tawh hong gen masak hi. In ah a diakdiak in ah, Topa Jesu tuni eite tang ding a mate hong singlamteh tungah hong sih khit teh, tuni hong thawhkik ni, kidawn ngeingai in ah Kawlgam ah zong pawlkhat a kidawn theih lohna mun zong om in cin, Kawlzang ai ta leh i kham lam ai ta leh biakinn ah zong nuamtak a kikhawm thei lo mi tampi tak om ding in ah, ahi zong ei gamdang a omte a tamzaw biakinn a kikhawm thei, off day ngah lo cih lo buang in ah biakinn a kikhawm thei lai ahih manin ah Topa hoihna i phat sawnsawn hi. In ah hih Thomas i tangthu tawh en to le hang pen, ei mihingte in ah i Topa Jesu pen ki-umlah mahmah in ah a zaza kisang zo lo hi. In ah Kawlgam ah hun khat lai in ah, Kawlgam ah hun khat lai in ah, pastor, Pasian nasem pastor khat pa le, laitak a i Buddha nam ci ni mataw, i milim biate, lutolte khat, ni khat thu hi lo in ah, nai khat kim thu a, si khat a hong si ei ve. Si khat a hong sih tak ciang a pen, tua a phongzi pa i a kha pen, hell gam lamah na paipai in ah, tua a pastor pa i kha pen, tua phongzi pa i luanghawm sungah, ei i nidang i gen dan bang hi leh sunglut ci dan mataw, tua phongzi pa i sungah, ci mai ni in ah phongzi pa i sungah, pastor pa kha na lut ci ni. In ah tua pastor pa pen phongzi pa kha sungah, pum sungah lut mai in ah, vantungte mu in ah hell gamte na na mu khin in ah, vantung pan hong kileh kik in ah, tua phongzi pa i pumpi lut, pumpi zang in ah pastor pa kha hong lut kik hi. A pumpi en leng pen, lutolte ci ni mataw, milim biate lam a lutolte hi. Ahi zongin ah a omna mun ah aman pen tua a sih, nai khat kim a a sih a thawh kik ciang a pen, a thawh phet a kipan Pasian thu gen pah ciatciat hi ci ei ve. Kawlgam ah gen in ah, gen ziahziah, ei lutol namte pen hell tung ding hi hang, i biak man lo hi. Khristiante Pasian man hi, Khristiante Pasian man hi ci in ah gen citak gen in ah, Kawlgam galkapte in ah hih pen, batazi dan muh tawh thong na khia zel in ah, thong nih vei thum vei na kia hi. Ahi zong tua omna munmun ah Pasian thu gen in ah Lai Siangtho hi ci en leng pen amah pen phongzi hi in ah a lu zong tol lai. Ahi zong a sungah om pen, pastor pa kha, Kha Siangtho na om ci ni ci bang ni maw. Na om ahih ciang a tua in pen Lai Siangtho mun amah lutol pa in ah i Lai Siangtho sang a kah kei zong aman a sungah in gen khia ziahziah thei tak ciang a pen Jesu tangthu, hih Piancil pan Mangmuhna a neng a tawng thu le la khempeuh tua lutol pan gen ziahziah, gen ziahziah in ah, a gen ziah ciang a pen i Kawlgam galkapte zong na man zel in thong na khia zel. Ahi zong tua pa tung pan in ah mi tampi tak lutolte zong tampi tak piangthak in ah, tua lutolte in ah tua le nang hih Pasian i a manna teti koi ang lak thei ding hiam a cih tak ciangin ah, en leu cin biakna nam tuamtuam laibu bu khat ta om a mu, ci mai ni in ah kinei tek e. Khristiante laibu bu khat le Khristian kici limlim teng in laibu kinei na hi dan a, Buddhate laibu a mu upna laibute kinei. Ahi zongin ah ei Khristiante laibu pen a dal khat a lem phet nangawn in ah bang kiat masa hiam cih leh Piancilna sung bek ah zong a thulu ah pen leitung mihing piansakna cihna thulu ah pai in ah tang khatna le a lian khatna le tang khatna a sim phet nangawn zong pen a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak hi cih a muh phet in pen i biakna Pasian pen man hi cih pen, tampi takin a mukhia. I Lai Siangtho na sim kha lo i tak ciang a pen, tua i tak ciang a pen, aw ci in ah aman na na gen to ziahziah tak ciang a pen, tua lutol pa na na gen to ziahziah tak ciang a pen, leitung vantungah hi ta leh Pasian tampi tak om in ah, ahi zongin ah hih Khristiante i Pasian pen thokik hi, hingkik hi, amau Pasian bek hing hi, tua lo ei milimte Pasian pen, ci mai ni, thokik cih bang om lo in ah, gentehna Kawlte i Pasian bang pen gensiatna hi lo in ah, voksa ne in ah sung pai a si kici lai ve maw. Tua i tak ciang pen ei Pasian pen si in ah thokik ahi ve. Tua i tak ciang pen tua phung i tung pan kigen zia i tak ciang pen tampi tak, mi tampi tak in pianthak lawh hi ci in ah, tua pen lettuih hi, lettuih thu hi in ah. Tua ciang ah nungdeuh in ah online khat ka na et pen, Kawlgam khang lam ah ei Khristiante va pai in ah, maih tawh, hi dan a media va pai in ah video sai in ah letsong pia pahpah. Hih Jesu na thei hiam ci-in dong ahi ve. Jesu na thei hiam ci-in ah, a mi khuan pen, pawlkhatte in ah English te Pasian hi, Mangkangte Pasian hi ci-in. Pawlkhatte in ah hih pen no Chinte Pasian hi ci khawng maw. Hihte Khristiante Pasian bek hi ci ahi ve. A thei khat in ah a dawnna thei ahi ve. Jesu pen thei ing. Kei ka neu lai in ah Khristiante i bata Sunday school kah ngei ka thei ing ci. Bang hiam ci, Jesu phei a ci-in a dawng hi. Amen. Halleluiah. I Pasian pen, i Pasian pen, hih namdangte i Pasian pen kuamah thokik lo, eite i tua tak a i biak i Topa pen thokik takpi hi. Amen. Um lah ding hi nawn lo hi. Amen. Hih Thomas in ah, Thomas in ah, kei mahmah kutai a, a khut me pawnte maw tawh, siktutu tawh kikilhnate, a pawnte kei mahmah khut tawh lawng in ah, a pangte lawng in ah, tua hi leh pen ka um pan ding hi ci hi ve. Topa Jesu in tua a gen pen za ahih tak ciangah pen Topa Jesu in amau teng omkhop laitakin ah va pai in ah, va kilang in ah, hong en in Thomas aw, hong pai in, ka khut me tawh lawng inla, ka pangpite lawng in, um lah nawn kei in ci-in ah tua bek tham bang gen lai hiam cih leh, kei hong mu lo napi in ah hong umte mate, sia thokik, kei ka hihna mate thute gen in, ka thu le late gen in, keima i thute ka gengen khempeuh, kamsangte i gengen khempeuh, ka thu khempeuh kigen khempeuh, kei hong muh loh hang hong umte a dingin ah lungdam huai zaw lai ding hi ci ahih manin ah, tuni ei tengin ah i Topa Jesu mate, i Topa Jesu i upnate pen i Topa Jesu in ah a lungdamna lian mahmah hi ci-in ah tua khat hong gen nuam lai. Amen. In ah, i Topa Jesu pen i muh ciangah a lungdamte bek hi lo in ah, i muh ma nangawn ah a um zote hi ding pen nakpi takin thupi sa hi. Tua ciangin ah hiah Mangmuhna sungah lut to kik lehang, i Topa Jesu in ah kei kong pai baih ta ding a, mi khempeuh gamtatna uh tawh kizui thaman kong pia. Kei pen a kipatna le a tawpna, a tawpna cihnopna Alpha le Omega ka hi ci hi ve. I Topa pen a kipat cil, piancil panin ah Mangmuhna dong kei hi a cihnopna hi ve. Gentehna in ah video bang zat lan bang a kiza hi leng pen Topa Jesu pen menta bang hong hi ding in ah, a kipat a guallel mahmah hangin ah a tawpna gualzo menta hong suak hi. Amen. I Jesu ka hi bel hi Lai Siangtho bu sung bang hiam cih leh Egypt-te sal pan a a suah a gupkhiat dingin ah tuuno site mah tawh na tankhia in ah, tuamtuam na lamdang tuamtuamte tawh, santuipite kanpih in ah, na lamdang tuamtuamte tawh, dalgulte tawh, zo Topa Jesu lim le melte mah tawh na na sem toto in ah, hihte khempeuh i Topa Jesu lim le mel hi ci-in ah zong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah, i Topa Jesu tu laitak bangin ah hong pai bang hi zen leh, ei i Topa Jesu mu lo i tak ciangah pen, tua i siate gente, i kamsangte gente, i siate makaite gente, i zongin ah Pasian nasem, i ministerte gente khawng um lai in ah, ko mahmah kutai a na Topa Jesu gen uh, a nungta cih pa uh mu taktak kai kei leh um kei ning ci zenzen lehang pen, eite pen vantung gam tung lo ding hi a. Tua i tak ciang i Topa Jesu deihna bek hi, kei hong mu lote in ah hong umte a dingin lungdam huai zaw hi cih bangmah tuni lungdamna thu ah pen i Topa Jesu mu lo in ah, ahi zongin ah i upna, i san ngamna, aw Topa Jesu kei a dingin hong si, hong si bek tham lo in ah, Calvary mual tung pan na Topa Jesu thokik hi, singlamteh tung pan na thokik hi ci-a, maw taw, khanmual panin ah thokik hi ci-a, teti panna mate, teti pannate pen, Topa Jesu teti pannate pen, hih i Topa in ah i teti pan, i muh loh pipi teti i panna, i up ngamna pen Topa in upna lian penpen a na mu hi cih pen a masa in ah hong gen nuam lai ing. Amen. Amen. i Pasian i, bangci dia, ei ngaihsutna le i Topa i a pen kilehbulh le na khat peuhpeuh. En pha en cite pen Topa pha lo hi na ci thei e. En gentehna in ah tu laitakin ah, mihau khat peuh, a zahtak huai khat peuh, laitan khat nei peuh ahi zongin ah, ci mai ni, Lai Siangtho buai sangpipite kipakta hi. Ahi zong Topa Jesu in ah bangte pakta hiam cih leh a kiniamkhiat mite ci hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Deidan lo, mizawng daipam takah Amen. te, a lungmang a sinkhamte, belh ding nei lote, Topa Jesu in ah tuate pen thupi sa mahmah hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong, tumang tawh zong na na gen, te in ah tumang gentehna 100 lakah 99 a om ngeingai pen khat a mang pen Topa Jesu a zongte ahih manin ah, tua hi tak ciangin ah i Topa Jesu in ah pen, leitungah hong paisuk in ah khamangthang amah a lunghimawhte a zong ngiat ding, amah a tan ngiat dingin ah hong pai Topa Jesu hi ci-in ah hong gen nuam lai ing. Amen. Topa Jesu pen thupi ka sak mahmah khat ah, hih ciat leng pen sitna vai zong sitna vai sa ing. Siampi zong siampi vai sa ing. A nasep khat peuhpeuh pen hi setset sa ing. Zong vai siang sa ing. Bang hiam cih leh, kamsang zong kamsang zaza sa ing. Siavuan zong siavuan a zong zaza mun. Bang hiam cih leh amah man gen khol in ah ni thum khit teh thokik ding, ni thum khit teh Jerusalem biakinn kilam kik ding, kilam kik ding hi cihte ahi zongin ah amah man gen khol in ah ei ankuang umkhawmte lakah hong hek ding om hi cih khawng a kipan kamsang ahihna pen kilang khin ahi ve. Amen. Amen. Topa pen na kimah zaza hi cih pen a kilatna amah man gen khol, gen khol. Amah man a sih ding nangawn zong thupi ka sak mah pen a sih dinga a kimat dinga pen, a nungzuite in ah ei ci-in ah pen ta tawh a bil khat satsak in ah tua pen Topa Jesu a bil tawm kik in belhsak ahi ve. Ei Topa Jesu dit kituat leng pen kei tua a sat liam pen kei i party lam hi in ah kei lam pang hi in ah kei hong gum hang a a singam a pang e ci-in ah en panpih ding hi ve. Topa Jesu in ah Topa Jesu pen kilehbulh na galte na it in cih lamah pai pawl hi Topa Jesu pen. Amen. Na galte na it in cih lamah pai pawl hi in ah Topa Jesu pen a galte in ah a bil a sat kheh pen tawm in ah belhsak kik hi. In ah en pen tua takin ah ci mai leng, gen to leng hih Topa Jesu pen um in i san khit takteh Jesu lim le mel a sun dingte hi ngiat hi a cih hong gen pahpah nuam ing. In hih i Lai Siangtho sungah gen le hang Toman um lah mahmah napi in ahi zongin ah a muh tak cianga pen bangin sam hiam cih leh Thomas in ah, "Aw ka Topa, ka Pasian," ci-in a dawng hi. Hih a Lai Siangtho sung en leu cin Johan a lian 20 a neu 27 le 29 kikal ah hong um lah nawn kei in um taktak in a ci ei ve. Thomas in ah, "Aw ka Topa, ka Pasian," le tui-ah a muh ciangah, "Aw ka Topa, ka Pasian," ci bek hi. Ahi zongin ah eite in ah i Topa Jesu, khut tawh lawng kha lo, a mel a mu kha lo phial mah ta se leng Topa Jesu i upna ngam hang a, i Topa Jesu in ah hiah a nunungah a genna pen kei hong mu lo pi-a hong umte a dingin lungdam huai mahmah ding a ci-in ah tuate sungah eite kihel kha ahih manin ah nakpi takin angtang mahmah hang. In ah hih lai-ah Topa Jesu a tu laitakin ah ei, hih Mangmuhna sung bangah ei pen Topa Jesu pen hong pai hun hong nai semsem ta, Lai Siangtho bute a tang tungtung hi ta. Gam khat le gam khat kido ding, unau khat le unau khat, hong gen khawkte pen hong tang tungtung, hong tang tungtung a i Kawlgamah a siatte zong pen aw Lai Siangtho sung a tang tungtung hi zaw ei maw i cih theih ding zong khatna thupi sa ing. Bang hiam cih leh hihte pen a kipatna hi a, hihte hong om toto ding, hong om toto ding in ah, gam khat le gam khat mei hong kilawh toto ding in ah buaina tampi tak piang toto ding. Tua nunga tawlkhat sung mah pen Covid tawh, Covid tawh leitung bup Covid tawh khatvei hong nawk hi ve. Mi khempeuh kilau in ah i Pasian nasemte zong tampi takin ah hong nusia hi. Hihte zong pen leitung hun nai ta hi cih i theih nadingin muan ding zong kinei nawn lo e. Tua lockdown sunga Covid in ah mi khempeuh hong zial laitakin ah i muan pen ding zong om nawn lo. I ngei a pen khat natna ngah le amah nawn kikhoih ngam nawn lo, a ngei nangawn zong kiom ngam nawn lo. Kikih mai ve, kilau. Natna tuamtuamte pen a sawt lua hong paipai ding hi-in ah hong kipanpan ta hi-in, hihte sungah pen i Topa Jesu i kammal khempeuh pen um lah nawn lo ding hi hang a, aman kei khatvei hih bangin ah van a ka kah bangin ah khatvei hong pai kik ding hi ci-in ah i Topa Jesu in a kam hong vaikhak bangin ah Topa Jesu pen khatvei hong pai kik teitei ding hi ci-in ah mate, tua um lah kei ni cih tua tawh tuni-in ah hong hanthawn ing. Lungdam mahmah ei, Topa in a za mimal kim Topa in a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei le, tuni tak i zak kammalte a dingin ah eite na ta buang e guai. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah hang ei, tuni tak i zak kammalte ah kei a ding bek hi lo a maw, ei a ding bek hi lo a, a zang a ngai mimal kim a ding a thupha taktak hi cih tuni takin ah Zomi kiuamna tangin ah Sia Pau Tawng tungah lungdamna hong ko ing. Tuin tua ahi, tun la bang ci diam aw le, tawpna lamah a paipai ding hi-in ah, hunte i manna dingin ah Siapa Tawng mah in ah hunte manna ding thungetna hong apsak le cin ci hong zawn ing ei maw. Lungdam mahmah ing ei. Ai le, thungen khawm ing ai ni maw. Halleluiah. Itna le hehpihna tawh kim Topa ka Pasian Topa, lungdam ing ei Topa, tuni Pasian maw Topa nangmah tawh kithuah den ahi Topa sinah hong umlahna thu tawh kizui-in ah Topa Pasian tuni nangmah thu Topa Pasian nungta ka genna sungah Topa, online pan hi ta leh, Zoom ah ngai ta leh Topa, tuni a ngai ta leh, zing le thai a ngai, mai kum ciang a ngai dingte a kipan Topa, hih thu ah Topa a umlah dingte hong hisak nawn kei inla Topa, Pasian nang thokik takpi hi ci-in ah Topa, um in sang in, ka Topa ka Pasian hi ci-in ah sang ngiat in Topa. Pasian maw Topa, tuni-in ah Topa Mangmuhna sungah a genna kammal in bangbangin Topa, kei kong pai baih ta ding, mi khempeuh gamtatna tawh kizui-in ah thaman kong puak ding hi. Kei in ah Alpha le Omega, a cihnopna, a kipatna le tawpna keimah ka hi na cih mah bangin ah Topa, Pasian maw Topa, koten ka uplahna hangin ah thukhenna a tuak dingte ka hi uh a Topa. Pasian nangmah um in, nangmah hong sang in, za za nangmah hong sang hi peuh leng, tuate thukhenna sungah kote, tuate tawh kipelh ding ka hi in Topa Pasian a tate, Pasian a za mimal khat ciat thupha piaksak ngiat ta in. Pasian maw Topa, kote luahsuk nawna tawh kisai Calvary mual tungah nong tan khin a, ahi zongin ah kote uplahna hangin ah hell tung thei lengleng ding upadi teu khat tawh Topa a tung thei kei man Topa, uplahna lingleng tawh hell a tung ding kei man Topa Pasian, uplahnate hangin Topa, Pasian kiphawk phai dah Topa Jesu pen kei a ding ka honpa hi, ka tanpa hi ci-in ah, kei a suakta tak pa hi ngei ci-in ah sang ngiat peuh lehang, kote luahsuk nawna tawh kisai-in ah thukhenna bangmah om nawn lo, ahi zong ka uplahna tawh kisai-in ah thukhenna tawh tuak ding ka hi man Topa, hih uplahnate Pasian om lo ngiat ding Zomi sung hi ta leh Topa, a za bilte Topa nuntakpih in thupha puaksak ngiat ta in. Pasian maw Topa, tuni hih ciang nangmah i nong pulakna thute hang Topa lungdam thu ko kawm in, hun nong zawhpihnate khempeuh lungdam thu ko in hehpihna kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Amen. Piang ni, guai, khut piang ni. Lungdam mahmah hang ei, siapa, siapa, siapa. Sia Pau Tawng, dena na thugen la kha. Na thugen la a tha ka ngah mahmah khat pen maw. Nung Facebook tung khong a bang hia le, Jesu na thei hia ci dan maw. Jesu na thei hia ci dan khong a Kawlte sungah bang hia ci le. Aw. Tuna, Kia pan ka ngai lo pan. Tu na kiza hia? Kiza tai, kiza. Dena na ngen sunga tha ka ngah mah, tha, bangci dia i ngaihsut mahmah ding khat le tha ka ngah mahmah ding mah khat pen bang hiam cileh, mi tampi takte in i To Jesu pen thei lo mawk maw taw, Kawlte, Kawl sungah, bang hiam cileh Jesu na thei hia ci khawng, Jesu pen kuate i Pasian hiam maw? Phaya, kuate i a biak Pasian hiam ci. Tua dan khawng a dotdot cianga kei ka muhna, bang ci dia online khawnga ka muh dan khawnga ka et et tak ciang amau i a genna Mikangte Pasian, Zomite Pasian cih dan khawnga na zo mawk e maw? Na dawng mawk in tua dan khawng ka ngaihsutsut cianga i lungsim pen neu mahmah, i lungsim pen neu mahmah in a taktak pen ci lehang leitung bup mi khempeuhte i Pasian ahi ve, taktak pen maw taw. Ahi hanga, bang hiam cileh amaute in, eite in, eite khempeuh i Pasian hi napi in ahi hang, eite hong gum Pasian cih, eite i, bangci dia gumpa honpa i san kei a leh bel ei pen, Satan le Jesu ci dana a kikhen hi pan hi in maw? A taktak pen amaute in na thei lo mawk, Jesu a ci zong, bangci dia a za lo, a za nai lo, a za ngei lo ci khawng a om laitak cianga lamdang sang maw? Tua pen kei ka lungneuna a bang hiam cileh ei thu um mite i thanemna khat suak hi cia, kei le kei ka ki-um mawkna zong hi pianpian e maw? A taktak ci lehang kei lam pan zonga tu laitak bang ka dinmun ci leng lah, Sengam lam, Sengam om ina, ka kim ka pam ah, Christian om hiam cih zong thei lo kai ve. A diakdiakin zong ka um mawkna a tamzaw pen Christian om ding um lo kai ve maw taw, kei lamah. Tua dan khawng cianga, kei lam pan zonga bang hiam cileh Topa kiangah, Topa, kei hi teng pana, kei Sengam om ci lenga, a Sengam hi ta leh maw, Mangkam hi ta leh, tuna si pia in gen ngamna maw. Kei pen kam nam tuam, kam nam tuam Sen pau, Mang pau hi ta leh, Mali pau hi ta leh, thei ka hi hanga maw, ka gen khiat cianga, kei a dinga hamsa mahmah thu khat om e maw. Kei a dinga a veka tel gai, ka hi hanga ka gen khiat ding cianga ka kam in haksa sa mahmah e maw. A lamdang pen tua ina, ka thu ka gen ciangin zonga, Topa aw, pau gamna, hih gamna thupha hong pia in ci kiatkiat e. Laitak bang ka omna, ka omna Sengam ah, thu um mi om, thu um mi a cih kei ka theih om lo ahih cianga, a zenzen in ka innkuanpihte, hih tengah ka pite maw, ka pute innkuan damlohna khat om zenzen ahi a leh, Topa aw, kei hong zang in ci a dana maw, kei le kei a ki-ap giat hi ina, bang hiam cileh dena, tha ka gah mahmahna ah bang hiam cileh mi tampi takte in Pasian, i biak Pasian pen thei lo, ei hong tanpa, hong tan Jesu pen a thei lo mi tampi tak hong om cianga, bang hiam cileh ei thu um mite lak pana maw, ei thu um mite lak pana, tha la dingin, a thei lote kianga genkhia ding maw, genkhiat gamna thupha i ngah, i neih kim thei ciat ding cih pen kei le kei kiphawksa ning ei. Tua i gen loh hanga mi tam, mi khat le nih in thei lo lawh suak kha maw, kai cianga maw. Tua, lungsim hong sukha mahmah in tuni tak ka za kammalte pen kei a ding zong manpha, a za a ngai mite a ding zong manpha cih lungdamna hong ko ing ei, lungdam mahmah ei leh. Aw, hi ei, lungdam ei, tuni tawm khat keiman hong gen ning in mete. Lungdam mahmah ei, guai, tuni hi takah, Sia Pau Tawng in maw, Zomi kivakna panin kha hong vak zihziah in ah, sum tawh cial ding bang hi lehang tampi tak mah tawh cial ding hi napi in, aman a hun awng mete, hun ngah lo pipi maw, hun ngah lo pipi, bangci dia ei teng tawh mel kimu thei, ei teng khan hong vak thei ngiat dingin a hun hong piak manin a lungdam mahmah hang. Midang khawng hi leh bang sum tawh pai tawh cial ni ci leh hang, en cial zo mahmah lo ding ci ni ei. Ahi hanga maw, Pasian in a, bangci dih a, Sia Pau Tawng i nuntakna tawh lawng in a, a hun manpha hong pia mate. In a, ei teng tawh hih banga mate, ama hoihna kikum khawm thei hi hang cih tua, Sia Pau Tawng tungah lungdamna lianpi tak ko hang cih tua. A masa pen in a, hun zawh na mate tua lungdam hong ko ing in a. Tua leh hih Cingnu e le Cingnu nong kigen thei bak dia. Hih tak a Cingnu khat pen. Ci di di kimaingamna maw, kimaingamna hi na, Cingnu. Nong kigen thei bak dia. Cingnu koi a om na le Cingnu. Malaysia maw? Singapore la maw? Singapore. Kimaingamna hi e, Cingnu. Nang live maw? Malaysia i ngei, Malaysia. Malaysia ci ei le. A mel kimu ei le lungdam mahmah ei le maw. Malaysia hi ngin, kei zong hih dan khawng ka uk nam hi in a yang ken la. I hun kipia zo khol lo maw. Tua teng tawh ya, Pu Khual tawh kithei in, ya a lai pan ka muh ciang kei zong u ci ngei Pu Khual ka cih leh aman zong guang pah in kei zong ka hih thei dan ang lut. Hi in kei zong hih dan zong ka uk nam zong hi in mailam ah, ka kungpa bang ya kung kihel theih nading maw. Tua zong hong hanciam ning in no zong thungetna lam khawng zong ah nun na phawk vo. Kei zong hih dan zong ka uk nam hi ei. Zomi kigawmna panin ah hong welcome mahmah ung e, lungdam mahmah ung e. Amen. Amen. Tuni ka man kizaih, tuni ka man kizaihpih nu hei guai ka Facebook ah na na et lo mu pah nu ci. A thei lo ka kineih hi na. Aman nang live lai maw? Nang live lai maw? Live lo, live lo. Kham e le kham. Luan nawn lo e, hihte bel maw, lai luan nawn lo. Ei teng kihona hi e. Den ciang siapa tawh zong kiho gawp lai ding e. I Kham e le Kham koi tak a om na le Kham. Aw, Kham ka cih pen na tai ziau e le maw tawh. Ina. Tua hi le i Tawihuai e, lawm Tawihuai dam maw lawm. Na aw kiza vet kei e. Tuni tak khat vei pau diau Tawihuai. Hello, Tawihuai, khat vei biang pau diau lawm, na aw kiza nai kei e. A kingai ia. Tawihuai, pau pak sai sai pak lawm. Nungkal a kong mu lo keu na, nungkal a kong mu lo keu na nu lungleng kei ung ei, Zomi kigawmna lungleng mahmah ung ei lo. Nungkal kong mu lo maw. Na sa luai. Na vei, tua bek tham lo hi taka Huaipi zong nungkal kimu lo mate. Nungkal Huaipi kimu hi a le. Kimu lo hi ci veng aw. Ina tua le i taka Cingpi maw. Cingpi pen lungdam mahmah ei, tua cianga Cingnu zong lungdam, Sannuam zong Kawlgam pan. Mete Sannuam. Sannuam nang e na dam hia lawm. Dam kik lawilai ta Sam. Na aw khawng ngai lo vei vei. Cia le buk vei mang. Aw. Buk vei mang ina kong tawl kong na mang ai cianga aw zong ma nai lo. Aw, hi maw. Ka lai Sannuam zong Kawlgam bek pana, bang ci dia hi Zomi kigawmna nidang ina Sannuam pen Sen gam ah na na ong ngei mite. Ina Kawlgam va ciah ina, zom ong lut tantan mite. Ina nakpi takin lungdam, sum le pai tampi tak vei ding hi. Ahi zong ina Pasian le mite, Pasian le ei teng Zomi kigawmna ong zah, bang ci dia, ong zah tak mana sum le pai i sik vet lo ang lut tantan i muh tak ciang, lungdam mahmah ei maw Sannuam. Na nakpi takin lungdam ei. Kei zong lungdam ei. Ina Cingpi zong pau kik o le Cingpi khat vei dong kik mahmah pha dih ni. Cingpi zong lungdam mahmah ei, hih banga mete. Zomi kigawmna lo hih banga ong lut ina. Cingpi pen lasak siam mahmah. Guai nunga, Guai Cingpi lasak pen kei bang cun ka bil kha zaza ing in ah, amah pen la hong sa taktak ta hi in ah, siam mahmah, siam kauhkauh mahmah ei mite, Cingpi pen. La siam mahmah mawk ei. Amah studio hong lut kei in ah mate, nak siam mahmah, zak nop mahmah ei. Nidang ciang video edit khawng na nei leh keiman hong hihsak ning ei cih tua hong gen nuam ing ei. In ah tua ciang Sia Pau Tawng tungah lungdam dena i koh banah tuni ka koh nop behbeh a mate. Amah pen a thei nai lo tampi tak om ding hi a, Sia Thang Nung zong thei lo kha mai ding maw, tua ciang lawm le gualten zong thei lo kha mai ding a. Sia Pau Tawng i cih pen amah pen Zomite a it mahmah le mate. Bangmah a thei nai lo Malaysia gam a tung thak, ahi zong a tung lui, ahi zong khat le khat theihna kibang lote thu le la puak pahpah hong hawm sawn cih pen thei kim dingin zong lamen hang. Tua mah banga amah pen ken zong ka zahtak mahmah khat maw, ka zahtak mahmah khat le ka etteh mahmah khat hi in ah, tuni tak in ah zom hun hong zangin cih ciang ang nial vet lo cih, Sia Pau Tawng tungah lungdam mahmah hang. A thugente bang kei zong tha ngah mahmah ngei guai. Sia Thang No e le Sia Pau Tawng i thugen dan na tha ngah nang gen a le lem dia. E lem man cin. E tha ngah mah ngei ei Zomite le Thomas kibang a cih khawng mah tawh Zomite zong thu khat pen ki-um pakpak zo lo. Makai khat in ka le, sia khat in gen ka le zong i mawk ding hiam cih dan mah tawh na. Tua pen bel Sia Pau Tawng in Zomi le Thomas kibang a cih pen thupi sa ngei. Tua kite thawhkikna thu a ngennate zong thupi sa ngei. Na amah kei bang i te ama i lai at te pawl bang khuala pan at a, a Facebook khawng bang hi a ci te pawl ka dot nop khawng zong tampi om pah ina. A Facebook khawng, a Messenger khawng le khuala pan ama lai at te khuala pan te ding ci khawng hong ngen le ut pianpian hi ngei. I tanaute ka le a Zo ngam pan Kawl ngam pan hong pai nuam zong om ina, a UN vai khawng ka le ka theih nop zong tampi om ina amah Pasian thu bek hi lo, a Zomi makai khat ahihna thu nong ngen ciang tha ngah mahmah ina zong, a Facebook le a Messenger khawng zong thei nuam zong ka holim nopna tampi om ei. Lungdam ei. Hong ngen theih le ngen ho no. Ei teng hi lele le Sia Pau Tawng gen ho le, ya Sia Pau i request kan mete guai a. A hun ngah nawn lo khawng i om le zong maw, a i mu suak khawng i om le zong, kithot khe thei maw, ahi zong a ngai nuam lai ung na ci uh le zong ngai ngai thei lai maw. Sia Pau in tua Sia Pau i cihnate zong ang don nop le zong mate, ama thu hi ei ci. Cingpite khawng tawi huaite maw. I mu suak bangbang kuamah ki-ana lo ding maw. I mu suak le ngai nuam ing na ci uh le ngai lel ding maw. Lungdam lua ei. Hi pen khat le khat kimaingamna kihona hi mite. Sia Pau Tawng e le dawn thei ding om dia Sia Pau thugen tawh kisai. Sia Thang No i gen pen hong kifen bel tampi om ina, kuamah sa ngam nawn lo e. In tu nga ri tak pai ina. Tua pen Messenger pan ang kuan ei am cih tua. Hoi tak ang dong, ang dong kei la kei bang tam zaw sang nawn lo e maw. Ci dan hi na. Tam ni khat a 20, 30 lut e.